Nihin March ni 16 2024 thawngchimnak hram kan thawk cang lai. Rikhodar ukhruainak a feh chin nakhnga minung thazaang le tangka thazaang a herh rih. CDF Hualngoram ukhruainak tangah a ummi Rikhodar ah mizapi ukhruainak a feh chin nakhnga minung thazaang le tangka thazaang a herh rih tiah Hualngoram ukhruainak bu ṭuanvo ngeitu HPO nih Ayawati Time ah a chim. HPO Secretary nih Rikhodar ah ukhruainak lei cu ningcang tein a kal ko. Asinain hi nak hin a feh chin deuh nakhnga minung thazaang le tangka thazaang a herh rih ko tiah a chim. Cu lawng si loin Kalaymyo lei ah sac ralkap le mipi ralkap karlak ah ral i elnak a linhsat chin caah Rikhodar ah Kalaymyo in ral a rak zaammi zong an um len tiah a chim chap. India-Myanmar ramri chawlehthalnak khua a simi Rihkhawdar cu 2023 November thla ah CNA, CDF Hualngo ram le Chin hriamtlai bu hna nih an rak lakmi a si. Mindat peng ah sac nih vanlawng in bomb a thlak hna caah nufa hna an nunnak a liam. March ni 15 ah Mindat peng chungah sac ralkap nih vanlawng in bomb a thlak hna caah nufa hna an nunnak a liam tiah Mindat peng mizapi ukhruainak bu nih thawng a thanh. March ni 15 chun hnu suimilam 12 le minute 30 hrawng ah Mindat peng Salkaltari ah sac ralkap nih vanlawng in bomb a thlak hna hi a si i kum 40 hrawng a simi nutung pakhat le kum ruk a simi a fanu he an nunnak a liam. Sac vanlawng bomb ruangah CDM a tuahmi cachimtu saya pakhat, pa ngakchia pahnih le kum 70 hrawng a simi upa pakhat zong hliamhma an pu. Cu lawng si loin khuachung inn pakhat, biakinn pakhat le sianginn pakhat tel in inn dangdang zong an khangh hna tiah Mindat peng mizapi ukhruainak bu nih a langhter. Sac mingiathlaitu pahnih CDF Hakha nih an tlaih hna. Mingiathlai ah civil thuam in aa chawkmi sac ralhrang pahnih kan tlaih hna tiah CDF Hakha nih nihin March ni 16 ah an thanh. CDF Hakha nih sac mingiathlaitu thlingthla pahnih lakah pakhat cu 2024 March ni 9 ah an tlaih i a dang pakhat cu March ni 33 ah an tlaih ṭhan tiah theih a si. Civil thuam in ralhrang pawl an i chawh lengmang caah mizapi i ralring u, lunghringmi nan hmuh ahcun thawng ra kan than colh u tiah CDF Hakha thawngthanhnak ah an langhter. Civil thuam in an um zongah ralhrang cu kan kah cang hna lai caah ralhrang he naihniam ah mizapi um lo ding in thawng kan in thanh hna ti zong CDF Hakha nih an thanh chih. Kale peng chaklei ah kahdohnak a fak i sac nih helicopter in an kah hna. Kale peng chaklei ah rammi ralkap le sac kar kahdohnak a fak i sac nih helicopter in kahdohnak a tuah tiah theih a si. Nihin March ni 16 zinglei suimilam 3 hrawng in Seṭaw U, Cawngṭeih le Pingkhun kiangkap ah kahdohnak a fak i sac ralkap kahmi miakpi ruangah Netcawng khua ah inn pakhat a rawk. Tualchung mi pakhat nih sac ralkap lei nih Seṭaw U le Cawngṭeih khua in miakpi voi tampi an kah. Helicopter zong in sac nih kahdohnak an tuah tiah a chim. Kale khuachung sac ralkap zong nih miakpi voi 30 leng kah an bawmh hna. A luancia March ni 14 zong ah khan sac kahmi miakpi ruangah Letpanchawng khuami pahnih an thi i ngakchia tel in paruk hma an pu tiah theih a si.